วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทในฐานะที่เป็นตัวพุทธศาสนาหรือเป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็ได้แล้วแต่จะมอง Today we will discuss paticca samuppada or dependent origination insofar as it is Buddhism itself, or we could say it is the heart of Buddhism. เรื่องนี้มีค่ามากที่ควรจะจำชื่อหรือเรียกชื่อไว้โดยภาษาบาลีว่าปฏิจจสมุปบาทหรือปฏิจจสมุปปาทะในเมืองไทยนิยมกันเรียกง่ายๆว่าปฏิจจสมุปบาท แทนที่จะต้องแปลเป็นภาษาอื่นใช้คำภาษาบาลีเดิมว่าปฏิจจสมุปปาทะRegarding this, there are some Pali words which need to be remembered. In Thai, we call this simply paticca samuppat, or in Pali, paticca samuppata. In Thai, we don't feel it necessary to translate this word.We just take the original paticca samuppada and pronounce it in an easy Thai way. So this is one word that needs to be remembered. ปฏิจจปฏิจจแปลว่าอาศัยกันอาศัยกัน dependent อุปปาทะอุปปาดะคือเกิดขึ้นปฏิจจสมุปบาทะจึงแปลว่ามันอาศัยกันแล้วจึงเกิดขึ้นเรียกเป็นภาษาบาลี Paticca means interdependently or dependently, happening interdependently, and upata means to arise, to originate, to happen. So a common translation of the term is dependent origination, or to arise interdependently. เช่นเดียวกับคำว่าธรรมะธรรมะเราไม่นิยมแปลเป็นภาษาอื่นใดคงใช้ภาษาอินเดียเดิมหรือภาษาบาลีให้มันเป็นที่รู้จักกันในภาษาเดิมดูจะสะดวกกว่าจะมีประโยชน์กว่าด้วย So just like the word Dhamma, we prefer not to translate the term paticca samuppada. We think it's better and more convenient to keep the original term from the original language in order to introduce it into all the other languages of the world. We think this is more beneficial. แต่ว่าคำนี้ในพระคัมภีร์ในพระไตรปิฎกหรือพระพุทธภาษิตนั้นเรียกยาวกว่านี้มากคือท่านจะเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทะอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทะแต่เรามาเรียกกันสั้นๆว่าปฏิจจสมุปบาทะ
ในความหมายที่เท่ากันสะดวกกว่าก็เรียกกันสั้นๆอย่างนี้ However, in the words of the Buddha, as recorded in the Pali scriptures, he mentions this thing with an even longer name. It's called Itappajayata Paticca Samuppada. It's now much longer. Itappajayata Paticca Samuppada. But here we prefer just to refer to it with the shorter name Paticca Samuppada. But the meaning remains the same. ที่นี่พวกเราเดี๋ยวนี้ที่เกียจพูดยาวๆเลยเรียกสั้นๆว่าปฏิจจะปฏิจจะแค่นั้นก็พอเป็นคำย่อปฏิจจะปฏิจจะ And then now, when we're too lazy to mention the full name, we can just say paticca, paticca, although meaning the full meaning. ในครั้งที่แล้วมาการบรรยายของเราได้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือธรรมะนั่นก็ได้ความว่าทุกสิ่งธรรมะคือทุกสิ่งธรรมะเป็นคำพิเศษที่แปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้ที่ลำบากเป็นคำประหลาดที่ว่าตอบปัญหาได้ทุกปัญหาเนี่ยคำประหลาดของคำว่าธรรมะหมายถึงทุกสิ่งหมายถึงทุกสิ่งแล้วก็แปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้แล้วก็ตอบปัญหาได้ทุกปัญหาที่จะถามขึ้นมา Yesterday, in our first talk, we discussed the word Dhamma and certain wonderful qualities it has. First of all, this word Dhamma cannot be translated into other languages. There's no word, one single word in any other language that can be used to translate the word Dhamma. Second, Dhamma means everything. Dhamma covers everything without any exception. And third, Dhamma is the answer to all questions. Any question you might have, Dhamma will be the answer. These are certain special qualities about the word, to the word Dhamma. ในวันนี้เราก็จะได้ศึกษากันถึงข้อที่ว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะนั่นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทอย่างไร Today what we'll investigate is how the thing called Dhamma is connected to or related to the thing called Paticca Samuppada. พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นธรรมะคือเห็นปฏิจจสมุปบาทหรือว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือเห็นธรรมะก็เลยเป็นสิ่งเดียวกันในที่นี้ปฏิจจสมุปบาทกับธรรมะเป็นสิ่งเดียวกัน The Buddha once said that whoever sees the Dhamma sees Paticca Samuppada. Whoever sees Paticca Samuppada sees the Dhamma. Therefore, they turn out to be one and the same thing. และยังตรัสต่อไปว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเราก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาทสมุปบาทนั่นแหละคือเห็นพระพุทธเจ้าเห็นปฏิจจสมุปบาท
นั่นแหละคือเห็นพระพุทธเจ้า Further, he elsewhere said that whoever sees the Dhamma sees me. So what it means is the one who sees Paticca Samuppada sees the Dhamma and sees the Buddha. To see the Buddha, one must see Paticca Samuppada. ข้อนี้เราเข้าใจได้ง่ายๆก็คือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดงให้เราทราบว่าธรรมะว่าทุกขะนะเกิดขึ้นอย่างไรดับลงอย่างไรพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดงให้เราทราบว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรดับไปอย่างไรและอาการที่เกิดขึ้นแห่งความทุกข์และดับลงแห่งความทุกข์นั่นแหละเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทะปฏิจจสมุปบาทะก็คือสิ่งที่แสดงให้เรารู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงอย่างไรการเห็นพระพุทธเจ้าคือเห็นปฏิจจสมุปบาทะเห็นปฏิจจสมุปบาทะคือเห็นพระพุทธเจ้าThe Buddha reveals to us how dukkha arises. The Buddha shows us the reality of dukkha and how it happens. The characteristics, symptoms, or modes of how dukkha happens is called dependent origination or paticca samuppada. And so showing how dukkha dependently arises, that is paticca samuppada, this is the fullest meaning of the Buddha, the one who shows us the dependent origination of dukkha is the Buddha. ที่นี่เราจะต้องมองให้เห็นว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้มันแสดงหรือบอกแสดงให้เราเห็นปฏิจจสมุปบาทะทุกสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาล Further, we should notice that everything in this universe, without exception, is demonstrating and revealing paticca samuppada. All things in this universe are showing dependent origination. นี่เราก็จะมองทุกสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลหรือจะเรียกว่าสิ่งที่เราอาจจะมองเห็นได้เข้าใจได้รู้สึกได้สัมผัสได้สิ่งนั้นก็คือปฏิจจสมุปบาทะมีอาการแห่งปฏิจจสมุปบาทะไอ้คำว่าปรากฏการณ์ในภาษาไทยเราให้คำแปลที่ตรงกับคำว่า phenomena สิ่งใดเป็น phenomena สิ่งนั้นมีปฏิจจสมุปบาทมีอาการแห่งปฏิจจสมุปบาท phenomena ทั้งหลายก็เป็นปฏิจจสมุปบาทดูกันอย่างนี้ก็ได้มันง่ายดี When we say everything in the universe, we mean all the things that can be seen, heard, smelled, touched. All the things that we can make contact with are what we mean by
the universe. In Thai, we would call all these things pragotakan, which is pretty much the same as the English word phenomena or phenomenon. So all the phenomena in the universe that we can see, hear, and make contact with, all of these are revealing and demonstrating paticca samuppada all the time. ที่นี่เราจะสมมติหรือคำนวณว่ามีสิ่งซึ่งตรงกันข้ามคือไม่ได้เป็นไปตามกฎปฏิจจสมุปบาทะมันตรงกันข้ามโดยประการทั้งปวงและสมมติเรียกสิ่งนั้นว่านูมีนอนคุณเอาความหมายแต่เพียงว่ามันตรงกันข้ามจากฟีนอมินาก็แล้วกันมันก็ยังมีอยู่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะกล่าวได้ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามกฎของปฏิจจสมุปบาทก็ได้มันสูงเกินไปมันลึกเกินไปมันไกลเกินไปเราต้องคำนวณใช้วิธีคำนวณว่ามีอยู่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามจะเรียกว่านูมีนอนเป็นเอกวจนะ And here we will suggest, we will guesstimate that there is something else which is the opposite of all phenomena. And we'll suppose to call this the noumena or noumenon. It's a singular word, noumenon. Now when we use the word noumenon, we give it simply the meaning of that which is opposed, that which is the opposite of all phenomena, that which is not under the power of the law of dependent origination, that which is too profound to be affected by the law of paticca samuppada. You may have heard other meanings for the word noumenon, but this is the meaning we give it. So this is something else to consider at this point, that there ought to be something which is distinct from all phenomena. แต่เราควรจะทราบเสียด้วยว่าทั้งฟีนอมินาและนูมินอนก็คือสิ่งที่เรียกคำเดียวว่าธรรมหรือธรรมะจึงมีทั้งที่เป็นฟีนอมินาและนูมินอน Nonetheless, we ought to know that both the phenomena and the noumenon are this thing called Dhamma. Both those things which are phenomena and that which is noumenon are still all merely Dhamma. แต่เรายังจะต้องเห็นให้ลึกไปกว่านั้นก็คือว่าสิ้นสุดแห่งปฏิจจสมุปบาทความสิ้นสุดแห่งปฏิจจสมุปบาทความไม่อยู่ในอำนาจแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือนูมินอนดังนั้นนูมินอนก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่กับปฏิจจสมุปบาทคือที่สิ้นสุดของปฏิจจสมุปบาทมันไม่พ้นไปจากความเป็นปฏิจจสมุปบาทโดยนัยยะที่ว่ามันตรงกันข้าม But if we understand these things, if we look at them as deeply as possible, we'll see that the ending of paticca samuppada, the non-existence of
paticca samuppada is the meaning of the noumenon. The noumenon is the ending, the not being affected by dependent origination. So when we look at it this way, we see that even the noumenon is not unrelated to dependent origination, although its relation is that of being the opposite or being the negation of it. But from this perspective, we can see how the two are related. บางทีเราก็เรียกด้วยคำอื่นซึ่งฟังง่ายกว่าว่า conditioning และ non conditioning concocting กับ non concocting ก็ได้มีความหมายอย่างเดียวกัน Sometimes we use simpler terminology. We use the terms conditioned thing and non-conditioned thing. Conditioned phenomena are conditioned things which have causes and conditions. And the noumenon is the unconditioned thing. Sometimes we call them concocted things and unconcocted things, which has the same meaning. ที่เรายังพูดในภาษาคนง่ายลงไปอีกว่า compounded thing non compounded thing จึงจะพอเข้าใจกันได้ Or even easier in more simple people language, we call them compounded things and uncompounded things. ภาษาบาลีก็เรียกว่าสังคตะอสังคตะบางทีก็เรียกว่าสังขาระวิสังขาระคือเป็นคู่ตรงกันกับคำสองคำนั้น The equivalent Pali terms are sankata for the conditioned, concocted, compounded things, and asankata for the unconditioned, unconcocted, uncompounded thing. Or sometimes the Pali terms are a little different. Sankhara for the concocted things and visankhara for the unconcocted thing. ถ้าเรารู้จักสิ่งทั้งสองนี้คือเรารู้จักหมดไม่ยกเว้นอะไรในบรรดาสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเฉยๆธรรมะแบ่งออกเป็นสองอย่างนี้ If we know both of these, then we'll know all dhammas. If we know both the conditioned and the unconditioned, then we'll know everything that there is. Conditioning เป็นเรื่องฝ่ายเกิดขึ้น Non conditioning เป็นเรื่องของฝ่ายที่ไม่เกิดสองเรื่องรวมกันเรียกว่าธรรมะคือธรรมชาติ The conditioned things are the aspect of things that are happening, that are arising, that are originating, being born. And the unconcocted thing is that which isn't born, which doesn't arise. Together, both those things that are born and that which isn't born make up all of Dhamma. จิตตามธรรมดาของเรารู้จัก
แต่เรื่องฝ่าย conditioning เดี๋ยวนี้เรามาศึกษาให้รู้จักเรื่องที่สองคือเรื่องตรงกันข้ามด้วยคือ unconditioning ก็คือศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทจนกระทั่งรู้เรื่องที่ว่าอยู่สิ้นสุดนอกสุดออกไปจากปฏิจจสมุปบาทขอให้ท่านทั้งหลายเตรียมตัวสำหรับศึกษาเรื่องทั้งสองเรื่องทั้งสองเรื่องที่มีอยู่อย่างนี้ Ordinarily, people like us only know about the conditioned, concocted things. We don't know, we haven't seen, we're unaware of the unconditioned noumenon. Our minds are very much caught up in the things that are happening, that are being born. And we aren't aware of that which isn't born, can't be born. But if we study dependent origination, if we examine it carefully, until we see it fully, then we can see also it's that which is the absence, the end of dependent origination. So please get yourselves ready to take a good, deep look at dependent origination, so that we can see for ourselves both the concocted, compounded side of things and the unconcocted, unconditioned as well. แล้วก็ยกเอาเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเพียงเรื่องเดียวนะคือเรื่อง evolution หรือวิวัฒนาการถ้าไม่มีปฏิจจสมุปบาทไม่มี evolution มีก็เพราะมีปฏิจจสมุปบาทดังนั้นมันเป็นสิ่งเดียวกันปฏิจจสมุปบาทก็คือตัววิวัฒนาการ We can give a quite large example of this. The example is evolution. Evolution happens only because of paticca samuppada. Without paticca samuppada, there could be no evolution. In fact, they are one and the same thing. Evolution is dependent origination. ปฏิจจสมุปบาทเป็นทั้งกฎล่อแล้วก็เป็นทั้งกำลังพละกำลังปฏิจจสมุปบาทเป็นทั้งกฎเป็นทั้งกำลังของ evolution ก็เข้าใจเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ไม่ยาก Paticca samuppada is both the law that governs evolution as well as the power which fuels it. Dependent origination is both the law and the strength or power of evolution. Please try to understand this, which is, although it is quite difficult to see. ถ้าไม่มีปฏิจจสมุปบาทก็ไม่มี evolution เพราะมีปฏิจจสมุปบาทจึงมี evolution. If there wasn't any paticca samuppada, there would be no evolution. Only because there is paticca samuppada is there evolution. Evolution เคยมีมาแล้วกี่ล้านปี Evolution จักมีต่อไปอีกกี่ล้านปีทั้งหมดนั่นคือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท
how many millions or billions of years that evolution has taken place, and for how many millions, billions, trillions of years that evolution will continue. All of that is merely the flow of paticca samuppada. เมื่อนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า evolution เราเรียกมันว่าปฏิจจสมุปบาท When modern scientists call it evolution, we simply call it paticca samuppada. มีท่านทั้งหลายก็จะมองเห็นได้เองว่าปฏิจจสมุปบาทหรือ evolution มันมีทั้งขนาดใหญ่มากขนาดไม่ใหญ่ขนาดเล็กขนาดที่เห็นได้ง่ายๆแล้วชนิดที่เห็นยากเห็นไม่ได้ก็มีอยู่นอกตัวเราก็มีอยู่ในตัวเราก็มีปฏิจจสมุปบาทหรือ evolution มีหมดมีทั่วไปจึงเรียกว่าเหมือนกับธรรมะคือทุกสิ่งปฏิจจสมุปบาทก็คือธรรมะก็คือทุกสิ่งนี่เราก็เตรียมตัวรู้จักสิ่งทุกสิ่งในนามว่าปฏิจจสมุปบาท This thing called evolution or called paticca samuppada happens on a very large scale. It happens on a medium scale, and it happens on a very small scale. It happens in ways that are easy to see, and in ways that are very difficult to see. Paticca samuppada or evolution happens both outside of us as well as inside of us. There are many aspects, many variations, many manifestations of evolution of paticca samuppada. ท่านทั้งหลายไม่ค่อยจะได้ยินหรือมีโอกาสที่จะได้ยินคำว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นคือตรัสรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ท่านได้ยินแต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่อริยสัจสี่แต่ในคำพูดของพระพุทธเจ้าเองท่านตรัสว่าท่านตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทคือเรื่องอริยสัจสี่ทั้งหมดทั้งหมดนั่นเอง You've probably never had the opportunity before to hear that the great awakening of the Buddha was enlightenment regarding paticca samuppada. So far you've probably only heard that the Buddha was awakened to the Four Noble Truths, the Ariya Satya. But in his own words, the Buddha said that the Great Awakening was the full and total realization of paticca samuppada, which is all of the Four Noble Truths. เรื่องทั้งหมดทั้งจักรวาลนี่ทั้งหมดมันไม่เป็นปัญหากับเราเรื่องที่เป็นปัญหากับเรามันก็มีแต่เรื่องทุกข์หรือความทุกข์นั่นเราจึงยกเอาแต่เรื่องความทุกข์มาพูดในเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็พูดแต่ปฏิจจสมุปบาทของความทุกข์ที่จริงมันเป็นของทั้งหมดของทุกเรื่องทั้งเรื่องที่เป็นสังคตะและอสังคตะเป็นทั้งฟีนอมินาและนูมินอนเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท Now, our dilemma in life is the problem of dukkha. Dukkha is
the big issue that we need to solve. And so when we speak of paticca samuppada, we focus specifically on the issue, the dilemma of dukkha. In fact, paticca samuppada has to do with everything. But when we talk about it, we focus specifically on the problem of dukkha. ดังนั้นเราจึงนิยมแบ่งกันเป็นสองชื่อเพื่อศึกษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆฟังง่ายๆคือถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิตรู้จักทุกข์แล้วก็จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็จะเรียกมันว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาคือความหมายกว้างทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรถ้าจะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทก็จำกัดเข้ามาเพียงว่าเรื่องของสำหรับสิ่งที่รู้จักเป็นทุกข์คือมีชีวิต Therefore, to make it a little easier for communication, we make an important distinction and then have two different names to represent the distinction. When we talk about the issue of dukkha, then we use the word paticca samuppada or dependent origination. But when we're talking about everything, all things in the universe, material and immaterial, mental and physical, then we use the term itappajayata, conditionality. But when we're only talking about dukkha and how dukkha happens and how dukkha is ended, then we use the more specific term paticca samuppada. In fact, the essence of itappajayata and paticca samuppada are the same, but the words are a little different in order to make this distinction. ดังนั้นเมื่อเราพูดหรือบอกว่าปฏิจจสมุปบาทคือเรื่อง evolution คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทไอ้คนที่เขายึดถือหนังสือยึดถือคัมภีร์มากเกินไปเขาไม่เชื่อเขาสั่นหัวเขาว่าไม่จริงหรือหลอกเป็นเรื่องหลอกไปแล้วเพราะเขาไม่มองกว้างอย่างที่เรามอง So what sometimes happens is if we say that paticca samuppada is evolution and vice versa, the people, especially the Buddhists who are literalists, who cling to the words in the scriptures too much, they think we're lying to them or playing a trick because they're too stuck on the literal expressions in the scriptures and they don't look at things broadly in the way we do. ปฏิจจสมุปบาทะถ้าเราจะมองให้ชัดเราก็จะเห็นเป็นรูปว่าสตรีมกระแสแห่งการปรุงแต่ง stream of conditioning นั่นน่ะคือตัว evolution จะศึกษาอย่างไรเท่าไร evolution ทั้งหลายก็ไม่พ้นไปจาก stream of conditioning. Now if we look at paticca samuppada until we see it clearly, we'll see that it is merely the stream of conditioning, the stream of concocting. And if you look at evolution, it turns out to be the same thing. Evolution is nothing more than a stream of conditioning, of new things being conditioned out of causes and conditions. เอาละเป็นอันว่าเดี๋ยวนี้นะ
ท่านจะพอใจศึกษาปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็น stream of conditioning ของทุกสิ่งคือ evolution ก็ได้ก็ตามหรือท่านไม่อยากไม่เอาแต่จะ stream conditioning of life ชีวิตเราตัวเราเองอัตภาพตัวเราเองเท่านั้นก็พอเท่านี้ก็ได้และก็จำเป็นด้วย So by now you ought to be interested in and quite curious to study this stream of conditioning as it applies to everything. Or maybe some of you feel that that's too much, but you're interested in studying the stream of the conditioning of life, not necessarily talking about everything, but looking at how this life right here that we experience so intimately, how it is an expression of the stream of conditioning. เดี๋ยวนี้เราจะจำกัดขอบเขตของการศึกษาของเราจำกัดอยู่เพียงแค่สิ่งที่เรียกว่าชีวิตคือ life คำว่าชีวิตนี่ประกอบอยู่ด้วยกายและใจต้องสองอย่างแต่รวมกันเป็นอย่างเดียวเรียก body my body อย่าไปเรียก mind and body เขาเรียก body my body คือมันมีเพียงสิ่งเดียวอันนั้นเราจะเรียกมันว่าชีวิตเราจะจำกัดการศึกษาของเรามีขอบเขตอยู่แต่เพียงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเพราะมันกำลังเป็นปัญหาแก่เราดังนั้นเราจึงศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้โดยเฉพาะ Now here we limit our study specifically to the thing we call life. Life is the specific area for our study. When we talk about life, we mean the mind-body or the body-mind. Be careful, don't make such a separation that it becomes body and mind. Don't separate life into two things, otherwise you'll die. But it's better to just say mind-body, body-mind, because life is one. This is the area in which we need to study the stream of concocting. ในภาษาบาลีเราก็ใช้คำว่านามรูปะแต่คำนี้เป็นเอกวจนะไม่ใช่นามะและรูปะทั้งหลายนามรูปะเป็นสิ่งเดียวนั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นตัวปัญหาที่เราจะศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทหาธาตุนี้แล้วควบคุมมันให้ได้ In Pali we have the term namarupa, which literally means name form, or more simply mind-body. And this term namarupa is singular. It's not mind and body, it's just mind-body. Life is an integrated whole. We can't just rip it apart into body and mind. กระแสแห่ง evolution ทั้งหมดของจักรวาลว่าเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาททีนี้กระแสแห่งนามรูปะไล่คนนี้มันก็เป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเท่ากันไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น The flow of events and conditions throughout the universe is nothing more than the flow of or stream of paticca samuppada. And then the flow of life is also nothing other than, nothing greater than the stream of paticca samuppada. It's nothing less than, nothing greater than
this flow of paticca samuppada throughout the universe. ทีนี้เราก็มาตั้งต้นดูจากevolution ทั้งหมดกันดีกว่าเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทะเป็นธรรมชาติมีความหมายเป็นเพียงกระแสแห่งการปรุงแต่งกันและสิ่งใหม่เกิดขึ้นปรุงแต่งกันและสิ่งใหม่เกิดขึ้นปรุงแต่งกันและสิ่งใหม่เกิดขึ้นนี่เรียกว่ากระแสแห่งวิวัฒนาการในกระแสแห่งวิวัฒนาการนั้นไม่มีความหมายที่จะเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นดีหรือเป็นชั่วเป็นได้หรือเป็นเสียสำหรับวิวัฒนาการในวิวัฒนาการนั้นไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีได้ไม่มีเสียไม่มีบวกไม่มีลบแต่ที่มันรู้สึกแก่เราแก่คนเรานี่มันไปแบ่งแยกว่าถ้าเราชอบใจถูกใจเราก็เรียกว่าบวกหรือดีถ้าไม่ชอบใจเราก็ลบหรือชั่วแยกดีชั่วบวกลบออกเสียจากกระแสแห่งวิวัฒนาการแล้วเราก็จะสามารถแยกดีชั่วบวกลบได้จากกระแสแห่งชีวิตนี่ไม่ต้องเป็นดีเป็นชั่วเป็นบวกเป็นลบเช่นเดียวกัน So as we examine the flow of evolution, we see that this flow is nothing but new things arising out of conditions. Dependent on causes and conditions, new phenomena arise. And then the new phenomena in turn are the causes and conditions for even newer phenomena. And this constant arising out of causes and conditions is what is meant by dependent origination or paticca samuppada. Evolution is nothing but this stream of conditioned, dependent arisings and originations. And in that flow of dependent origination, you can't find the meanings of positive and negative anywhere. When it's all evolution throughout the universe is merely this stream of things being concocted out of causes and conditions, the meaning of positive or negative, or the meanings of good and evil, the meanings of getting and losing, don't really exist anywhere. It's our own minds that give these meanings to things. The meanings aren't there to begin with. But because some things please us, because we like certain things, we call them positive or good. And because other things displease us, because we don't like them, we call them negative or bad. But in reality, these don't exist in the flow of causes and conditions. But because of our own inner concocting, we go and give this positive and negative, good and evil, getting and losing, two things. ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือตัวปฏิจจสมุปบาทนั้นมันไม่มีอย่างอื่นมีอย่างเดียวว่ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เกิดขึ้นมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เกิดขึ้นโดยสมควรแก่เหตุและปัจจัยนั้นๆไม่มีคำว่าดีไม่มีคำว่าชั่วไม่มีคำว่าบวกไม่มีคำว่าลบตัวปฏิจจสมุปบาทแท้ๆไม่มีคำว่าดีว่าชั่วว่าบวกว่าลบหรือแม้แต่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหญิงเป็นชายไม่มีมันมีแต่ปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นนั่นแหละคือปฏิจจสมุปบาทถ้าเราเห็นปฏิจจสมุปบาทเราจะเห็นแต่สิ่งนี้ที่นี่ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้เสียนั้นความไม่รู้ของเราอวิชชา ignorance ของเรากำหนดขึ้นมา
อย่างนี้ถูกใจก็เรียกว่าบวกอย่างนี้ไม่ถูกใจก็เรียกว่าลบนี่บวกลบดีชั่วที่ของใหม่ๆที่อวิชชากำหนดขึ้นมานั่นจะต้องรู้ลึกลงไปกว่านั่นก่อนแต่ที่อวิชชาจะกำหนดว่าดีหรือชั่วว่าบวกหรือลบนี่คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่เราจะต้องศึกษา So there is nothing else but just this flow of something new arising out of causes and conditions, arisings, originations coming from causes and conditions. And whatever phenomena arises or occurs, it's always appropriate to its causes and conditions. There is nothing else but this flow of dependent origination everywhere. There's nothing positive or negative. There's the words positive and negative, good and evil, can't be found in this flow. There's just the flow itself, and not these words that we impose upon it. It's because of our ignorance, because we lack understanding of what's taking place, that certain things please us and other things displease us. And so we start to like some things and dislike others. And thus, because of our own ignorance, because of our lack of understanding, then we go and consider some things to be positive, others negative, some things good and others bad. But this is only because of our ignorance. The reality is just the flow of paticca samuppada. And so we need to understand what's happening before ignorance can go and stir up, concoct these ideas of good and evil, positive and negative, and so on. So that we see that it's nothing but a flow of paticca samuppada. Even female and male don't exist. They're just the causes and conditions, concocting new causes and conditions, flowing on endlessly. ดังนั้นการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือการศึกษาเรื่องความลับที่สุดความลับที่สุดความลับอย่างยิ่งความลับที่สุดของธรรมชาติและพร้อมกันนั้นก็ศึกษาความโง่ที่สุดความโง่ที่สุดของเราเองด้วยศึกษาปฏิจจสมุปบาทคือศึกษาเรื่องความลับที่สุดของธรรมชาติศึกษาเรื่องความโง่ที่สุดของเราเองด้วย Therefore, the study and investigation of dependent origination is the study of the most profound secret of nature. And at the same time, it is the study of our own incredible stupidity. At one and the same time, we study the most profound secret of nature and our own incredible ignorance. ความโง่ที่สุดของเราก็คือไปเอาส่วนหนึ่งหรือแบบหนึ่งรูปหนึ่งแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นน่ะมาเป็นตัวเราก็มีเป็นของเราก็มีเป็นดีก็มีเป็นชั่วก็มีเป็นบวกก็มีเป็นลบก็มีเป็นสุขก็มีเป็นทุกข์ก็มีที่แท้มันเป็นเพียงกระแสปรุงแต่งของปฏิจจสมุปบาทตามเรื่องของปฏิจจสมุปบาทแต่ความโง่ของเรามาเอาส่วนนั้นเป็นดีส่วนนี้เป็นชั่วส่วนนั้นเป็นสุขส่วนนั้นเป็นทุกข์ นี่คือศึกษาความโง่ที่สุดของเราที่มีต่อกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท This tremendous stupidity of ours goes and takes a little part of the stream of dependent origination
and regards it as being me, or regards it as being mine. Our stupidity goes and takes part of it to be happiness and other parts to be suffering, takes this to be good and that to be bad. This is our incredible ignorance. It's just the stream of conditions, causes, leading to more conditions and causes. There's no me, no mine, no happiness, no suffering, no good, no evil anywhere to be found. ตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ง่ายๆเช่นว่าในจักรวาลในโลกนี้มันก็มีเพศผู้เพศเมียคือตัวผู้กับตัวเมียเมื่อมันถึงกันข้าวมันก็ให้เกิดผลอันใหม่ออกมาคือเป็นลูกที่เราเรียกกันว่าลูกสมมติกันว่าลูกแล้วลูกนั้นก็เป็นไปตามกฎปฏิจจสมุปบาทต่อไปเพศผู้เพศเมียก็เป็นตามกฎปฏิจจสมุปบาทมาถึงกันข้าวก็ตามกฎปฏิจจสมุปบาทมีลูกออกมาก็เป็นตามกฎปฏิจจสมุปบาทแล้วมันก็เป็นไปตามกฎปฏิจจสมุปบาทแล้วความโง่ของเราก็มาถือว่านี่ลูกของเราลูกของเราดีอย่างนั้นลูกของเราไม่ดีอย่างนั้นนี่ทรัพย์สมบัติของเราอย่างนี้ไม่อย่างนี้นี่ก็ว่าความโง่ของเราไปถือเอากระแสปฏิจจสมุปบาทส่วนหนึ่งมาบัญญัติเอาเองตามความพอใจของเราว่าดีว่าชั่ว ว่าสุขว่าทุกข์ว่าแพ้ว่าชนะว่าได้ว่าเสียนี่คือความโง่ของเราต่อกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทขอให้เอาสิ่งนี้เป็นบทเรียน There's a very simple, immediate example of this. In this world there is the male sex and the female sex. And then when these two interact, something new happens. What we suppose to be a child, what we like to call a child. And then this child develops according to the flow of paticca samuppada. The maleness, the femaleness develops accordingly. The two sexes interact, and there's another one of these things that we call a child. And then later there's the same and that continues according to the stream of causes and conditions. There's another one of these interactions, and it just goes on and on like this. But because of our ignorance to the facts of life, we go and think, my child, and then my inheritance, and my happiness, my sorrow. We go and grasp at these things as being me, as being mine, grasp at them as getting and losing, winning and being defeated, happiness and suffering. This is a very simple, clear example of how we cling to how it's just dependent origination no matter what level you look at it. It's merely paticca samuppada. But our ignorance makes us see it in different ways. ทีนี้เราก็มองดูปฏิจจสมุปบาทวงใหญ่ที่สุดคือของสากลจักรวาลปฏิจจสมุปบาทของ evolution ปรุงแต่งขึ้นเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็โง่เอาเองว่าเอาเองว่านี่เป็นดวงอาทิตย์นี่เป็นดวงจันทร์นี่เป็นแผ่นดินนี่เป็นอากาศกระทั่งว่าโง่ว่านี่เป็นคนนี่เป็นสัตว์ animal
นี่เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้นี่มีคนมีสัตว์มีต้นไม้แล้วก็มีอะไรทุกอย่างมีแผ่นดินมีทุกอย่างที่มันมีอยู่ในจักรวาลนี้ที่เรามาว่าเองว่าตั้งชื่อเองว่าอะไรที่จริงมันเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาททั้งวงใหญ่ของสากลจักรวาลแต่ทั้งวงเล็กในชั่วชีวิตของเราคนแต่ละคนเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเท่านั้น Let's look at the biggest scale of paticca samuppada, that of the entire universe, and see how what our ignorance does. Because of this inherent stupidity, we go and take things, or we take bits and pieces of the flow of paticca samuppada. We take this one and we call it the sun, and we take that one and we call it the moon, and then the stars, and we give them all names. And then we call this the earth, and that a mountain, and that a river. And where this stupidity really gets carried away is where we go and call this a person. We say this is a person, and those are animals, and this is the ground, and those are trees. The reality is it's just the flow, the process of paticca samuppada. There's nothing more. But because of our own gross ignorance, we go calling things sun, moon, stars, earth, and a person. ไอ้ที่มันเป็นปัญหามากที่สุด ก็คือเราไม่รู้ความลับของธรรมชาติและเราก็ไม่รู้จักความโง่ที่สุดของเราขอให้เน้นที่นี่ให้มากเราจะรู้จักความลับที่สุดของธรรมชาติแล้วก็รู้จักความโง่ที่สุดของเราด้วยพอเรารู้สิ่งเหล่านี้หมดแล้วมันก็หมดปัญหาดังนั้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันจึงเป็นเรื่องที่ควรจะศึกษาอย่างยิ่งท่านมาที่นี่จะศึกษาธรรมะเราก็จัดให้ท่านศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องแรกเพราะมันมีเหตุผลมันมีความสมควรถึงขนาดนี้ที่จะเลิกความโง่ที่สุดของเรา So the problem for each of us is, one, to understand the most profound secret of nature, and two, to understand this incredible stupidity of ours. This is the problem, this secret and our own stupidity. And so we need to study and investigate until we thoroughly understand this profound secret and our own profound ignorance. This is why that the moment you come here, we begin talking about paticca samuppada, because there's a very important reason for doing this, because both the secret and our own ignorance are concerned with exactly this issue or this reality of paticca samuppada. And so it's necessary that we jump into this. When you come here to study the Dhamma, we try our best to bring your attention to paticca samuppada, because this is what we need to understand. This is what our stupidity is all about. เมื่อเรารู้จักปฏิจจสมุป
ปาทะดีแล้วเราก็จะไม่หลงไม่โง่ไม่มีอิกโนรันซ์ที่จะไปสมมติหรือบัญญัติไปซัพโพสไปคลาสสิฟายนั่นเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นอย่างนี้เช่นว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นคนแล้วก็เป็นหญิงแล้วก็เป็นชายเป็นหญิงเป็นชายแล้วก็เป็นมารดาเป็นบิดาเป็นบุตรแล้วก็มีการกระทำที่เรียกว่าดีว่าชั่วเรา attach ด้วย ignorance มันจึงมีความทุกข์ถ้าเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้ว attachment by means of ignorance มันไม่มีเราก็หมดปัญหาเราก็ไม่มีความทุกข์นี่คือความสำคัญของการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท The great importance of studying Paticca Samuppada is that when we've really seen it, then we won't go around latching onto things in the old way. When we've really seen Paticca Samuppada, we won't suppose or classify things as being good, as being evil, as being positive or negative. When we really just see the evolutionary flow of causes and conditions, then we won't suppose or classify things as being male or female, and then mother and father, son and daughter, as getting and losing, as happiness and suffering. Now, as long as ignorance is still operating, we'll keep supposing and classifying things in the old way. And this will always lead to dukkha. This will keep us spinning around in the old cycles and habits of dukkha. But when we've seen this flow of causes and conditions according to reality, then there is no more possibility for attachment by means of ignorance. It's only because of ignorance that we attach. But when we are deeply aware of Paticca Samuppada, that attachment through ignorance doesn't occur. And then dukkha has no basis. เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็สมมติบัญญัติสารพัดอย่างขึ้นมานี่เป็นยักษ์นี่เป็นเทวดานี่ความโง่จัดให้พวกนี้เป็นยักษ์ให้พวกนี้เป็นเทวดาพวกนี้เป็นนรกพวกนี้เป็นสวรรค์นี่เป็นความโง่ความรู้สึกของเราบัญญัติเอาเองไม่ใช่ความจริงของปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทมีแต่ว่าปรุงแต่งอย่างนี้เกิดอย่างนี้ปรุงแต่งอย่างนี้เกิดอย่างนี้ไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีมนุษย์ไม่มีเทวดาปัญหามันก็ไม่มีนั่นคอยรู้ปฏิจจสมุปบาทปัญหามันจะไม่มีปัญหามันจะไม่มีทั้ง question ทั้ง problem มันจะไม่มีแก่ผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทIn the flow of dependent origination, there are just causes and conditions stirring up new causes and conditions. But we, because of our ignorance, go and suppose some things to be demons and others to be angels. We take this to be heaven and that to be hell, this to be happiness and that to be sadness. But it's only through ignorance that we go grabbing onto these things like that. In reality, there's just the endless stream of conditioning. When we realize this, then we stop grabbing on. And then there is no more problem and no more question.
all questions and problems end when we have realized the stream of paticca samuppada. ขอให้มองให้เห็นว่าปัญหาทั้งหมดมันมารวมอยู่ที่ปัญหาเพียงข้อเดียวคู่เดียวคือความเป็นบวกหรือความเป็นลบถ้าโง่ก็จะรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทถ้าไม่โง่ไม่มีกระแสแห่งความเป็นไม่มีความหมายนะความหมายแห่งความเป็นบวกหรือความเป็นลบในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทดังนั้นถ้าเรารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราจะไม่โง่โดยความเป็นบวกหรือความเป็นลบแล้วเราก็ไม่อยู่ใต้อิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบอีกต่อไปนี่เรียกว่าความรอดไปอยู่กับสิ่งสูงสุดไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ขอให้ท่านมองเห็นปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องมีคุณค่าอย่างนี้คุณค่าอย่างนี้แล้วพยายามศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทกันให้มากที่สุด Let us focus the issue a bit here. The fundamental problem is the problem of positive and negative, that we ignorantly consider things to be positive and negative. Because we don't see the flow of paticca samuppada, then some things are taken to be positive and others to be negative. And this creates all our problems. There isn't any problem in life that doesn't come from this ignorant positive and negative of ours. But when there's no ignorance, when we are directly aware of the reality of paticca samuppada, then there's no taking or regarding or classifying anything as positive or negative. And when the mind isn't attaching to things in terms of positive and negative, then it's free. This is the mind that has realized the highest thing, the mind that has come in contact with the best thing there is in life. Because it's no longer ignorant, no longer trapped within the illusion of positive and negative. So this is the fundamental issue. Is there still stupid regarding and classifying in terms of positive and negative? Or is there no more of that foolish illusion? มนุษย์มีความรู้เรื่องนี้หลายพันปีมาแล้วพูดอย่างนี้ดีกว่าหลายพันปีมาแล้วถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็อ่านไบเบิลถอยเข้าไปจนโอลด์เทสตาเมนต์จุดแรกของยิวคัมภีร์ของยิวก่อนพระเยซูนี่ก็เข้าใจว่าเขาถือกันว่านะเรา 8,000 ปีมาแล้วในคัมภีร์ไบเบิลก็มีข้อความที่เขียนพระเจ้าบอกมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆนั้นอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้เกิดรู้ดีรู้ชั่วคือสามารถ classify นี่เป็น good and evil อย่าไปกินผลไม้นี่ถ้ากินจะตายนี่แสดงว่าตั้ง 8,000 ปีมาก่อนนู้นแล้วเขาก็มีความรู้เรื่องนี้คือความที่จะไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่อยู่ใต้อำนาจอิทธิพลบวกไม่ใต้ที่ลบมันจึงจะมีความสุขต่อมาก็มีความรู้เรื่องนี้เจริญมาตามลำดับ This understanding has been known to humanity for thousands of years. Listen carefully. For thousands of years, people have understood this. For example, if you go to the very beginning of the Christian Bible, to the book of Genesis, chapter 2, there's the story that is believed to be thousands of years old, long before the time of Jesus Christ. There is the incident where God tells Adam and Eve, don't eat that fruit from the tree of knowledge.
that fruit which will lead you to supposing and classifying things as being good and evil. Don't eat that fruit that will lead you to knowing, to classifying things as good and evil. Otherwise you will die. So this is one example of how this issue was understood thousands of years ago. ต่อมาก็มีความรู้เรื่องนี้คือไม่อยู่ใต้อิทธิพลบวกและลบเนี่ยเรื่อยๆกันมาอย่างว่าพุทธศาสนาก็ดีตาอิสม์ถึงคล้องสมัยกับพุทธศาสนาก็ดีฮินดูก็ดีในยุคนี้ก็ต้องการให้อยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบเราจื้อเขาใช้คำว่ายินยางมีความหมายก็คือบวกและลบนั่นแหละอย่าอยู่ใต้ความหมายของยินและยางเราก็ไม่มีปัญหาพุทธศาสนาก็ว่าอย่าอยู่ใต้อิทธิพลของกุศลและอกุศลเราก็หมดปัญหาฮินดูก็ว่าอย่าอยู่ใต้อิทธิพลของปุญญะและปาปะอย่าอยู่ใต้อิทธิพลของปุญญะปาปะเราก็หมดปัญหาแล้วก็สอนกันมาเรื่อยๆศาสนาทั้งหลายนี่ก็มาสอนในลักษณะอย่างนี้แต่ว่าคนก็ไม่เข้าใจคนก็ไม่เข้าใจคนก็ไม่สนใจกันมากขึ้นในความรู้ที่ดีที่สุดมันก็เป็นมันไปอย่างนี้เรามาศึกษาดูเถอะเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องเดียวเท่านั้นน่ะที่จะทำให้เราอยู่นอกอิทธิพลของบวกและลบของกู๊ดอีวิลของกุศลอกุศลของปุญญะปาปะแล้วเราก็จะหมดปัญหาประโยชน์สูงสุดของปฏิจจสมุปบาททำให้อยู่เหนืออิทธิพลของ positiveness and negativeness. And this understanding developed further and appeared throughout the world, whether in Buddhism or in Taoism, which was about the same time, or Hinduism, which came a bit later. In all of these, there is the same teaching, to not fall under the influence of these dualities such as positive, negative, good and evil. Don't fall under the influence of positive and negative. This is an age-old message contained in all the religions. Lao Tzu, who lived about the same time as the Buddha, he used the terms yin and yang. Don't fall under the influence of yin and yang. In Buddhism, the terminology was kusala and agusala, wholesomeness and unwholesomeness. And then in the Hindu teachings, it's punya and papa, which is roughly goodness and sin, or goodness and evilness, virtue and sin. Although the terms may differ a bit, the meaning is the same. Not to let the mind fall under the influence and power of positive and negative, good and evil, yin and yang, kusala and akusala, punya and papa. This has been known for thousands of years, but nobody's interested in it. Our highly educated population, which we take to be so civilized, has no interest in this greatest wisdom ever discovered by humanity. And so now it's wasted. This wisdom goes to waste because nobody cares about it. People are only interested in spinning around in positive and negative, chasing after the positive. And so this age-old wisdom has been wasted. Maybe it's about time that people started to get interested.
ทีนี้เราก็มาดูความน่าขันหรือน่าประหลาดหรือน่าขันของกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทอันยืดยาว evolution อันยืดยาวหรือกระแสปฏิจจสมุปบาทยืดยาวมันมีความน่าขันอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นการปรุงแต่งจากความว่างแล้วก็ไปสู่ความว่างปรุงแต่งจากความว่างเป็นไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแล้วก็ไปจบลงด้วยความว่างจากความว่างไปสู่ความว่างจากความว่างเป็นความไม่ว่างไม่ว่างแล้วไปสู่ความว่างถ้าท่านมองเห็นความจริงข้อนี้แล้วก็จะเห็นปฏิจจสมุปบาทว่ามันปรุงแต่งจากความว่างออกไปเป็นไม่ว่างแล้วก็ในที่สุดก็ไปจบลงด้วยความว่างจากความว่างสู่ความว่างนั่นแหละกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท Next, we'd like to mention something quite amusing about paticca samuppada. There's one very amusing fact, one which if you see it, if you understand this fact, then you'll understand paticca samuppada thoroughly. The funny thing about paticca samuppada is that it comes from voidness and goes to voidness. This ageless, ceaseless process of evolution, or paticca samuppada, which has gone on for so long we can't measure how long, it comes from voidness and leads to voidness. There is voidness, and out of voidness is concocted non-voidness, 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 until there is voidness again. This is what's so funny about dependent origination, that it comes from voidness and ends up in voidness. ขอทำความเข้าใจให้ชัดว่าทีแรกคือตามธรรมชาติตามธรรมดามันมีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทมีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี่ว่าว่างจากตัวตนว่างจากไม่ได้บัญญัติว่าเป็นสัตว์เป็นคนเป็นต้นไม้เป็นแผ่นดินเป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปนี่ว่างจากตัวตนแล้วเราก็โง่ที่สุดเอาส่วนใดส่วนหนึ่งมาเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้มาเป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นสุขเป็นทุกข์จนมีบวกและลบมี positiveness and negativeness เต็มไปหมดยืดยาวทุกสิ่งทุกอย่างนับไม่ถ้วนนี่ไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้วทีนี้เรามาศึกษาปฏิจจสมุปบาทมารู้ความจริงจนเราไม่หลงไม่บัญญัติไม่ยึดมั่นอย่างนั้นอีกต่อไปนี่มันก็จะว่างอีกมันก็จะไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนอีกทีแรกมันก็เป็นของธรรมชาติเรามาโง่มันเป็นอัตตาอัตนิยาเป็นบวกเป็นลบพอมารู้ความจริงก็ก็ทิ้งหมดมันก็ไม่มีอัตตาไม่มีบวกไม่มีลบอีกน่าหัวไหมจากความว่างอยู่แท้ๆมาทำให้มันวุ่นแล้วมันก็ไปจบลงที่ความว่างเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่มันก็น่าหัวที่ว่าจากความว่างแล้วก็ไปสู่ความว่างอีกนั่นเอง At the beginning there's just the voidness of causes and conditions. This flow of causes and conditions is just the natural reality of voidness. It starts off, originally there is just voidness, but then as ignorance becomes active in the mind, we go and classify and regard things as being a person, as being me, as being mine,
as being desirable, undesirable, good, bad, punya, papa, yin, yang, until the world is just crammed full of positive and negative. When the world is full of positive and negative, there's no more voidness. When we're classifying and attaching to things as being positive and negative, the voidness has now been filled up. So then we need to, originally there's just voidness, natural voidness, but then ignorance came in and filled it up with positive and negative. So now we need to study until we really understand the flow of paticca samuppada. And so we understand our own stupidity. And then we'll stop being deceived by the flow of causes and conditions, and we won't get trapped in it anymore. We won't go foolishly classifying things and attaching to them as being me and mine, as being self, atta, or belonging to self, attaniya. We'll no longer be trapped in positive and negative. And then there is voidness again. When the mind is no longer ignorantly grasping at anything as being me and mine, being positive and negative, then there is voidness. And so it comes from voidness and ends up in voidness. This is something well worth your attention. ถ้าเราไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท เราก็มีความโง่คือความไม่รู้นั่นคือความโง่เมื่อเกิดความรู้ผิดว่ามีอัตตามี self identity of self มี self ขึ้นมาแล้วก็มี selfish ไปตามความเป็นบวกไปตามความเป็นลบปัญหามันก็ยุ่งไปหมดพอมีความรู้แจ่มแจ้งเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันจะไม่มีความรู้สึกว่าอัตตาว่าเซลหรือว่าออฟเซลว่าตัวกูหรือว่าของกูทีนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องมีความเห็นแก่ตัวเพราะมีความโง่ว่ามีอัตตาปฏิจจสมุปบาทจะแก้ปัญหาความเลวร้ายในโลกนี้ได้หมดสิ้นคือจะทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วโลกนี้ก็มีสันติภาพโลกนี้ไม่มีสันติภาพเพราะมีความเห็นแก่ตัวดังนั้นความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้สามารถช่วยโลกทั้งจักรวาลนี้ได้ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่มีการเบียดเบียนBecause of our stupidity, all kinds of problems occur. Now, when we say stupid here, all we mean is not knowing, a lack of correct understanding. This is what we mean by foolishness or stupidity. Because of this original stupidity, then there arises the wrong understanding that this is me, this is mine. There arises the identity of self. The sense of self is clung to, is identified with, as this is myself, this is really me. And from this identity of self, there comes selfishness. Once we're identifying with ourself as being self, then we become selfish. And then all the various nasty and ugly things happen in the world. Oppression of each other, taking advantage of each other,
hurting each other, abusing each other. All this happens because of selfishness. All the terrible, horrible things that happen in the world because of human selfishness come from the identification with self and the ignorance that causes it. So it's exactly because of this that we need to understand the stream of dependent origination. Because when we really see this directly for ourselves, then it's no longer possible to ignorantly grasp at the positive and the negative, to hang on to things as being me. That identity of self with self can't hold, it disappears. And so there's no basis for selfishness. Without selfishness, where will all these ugly, terrible human actions come from? The violence, the crime, the abuse, the exploitation. Where that will all disappear when there's no more selfishness to fuel it. This is how the understanding of paticca samuppada can help the world. If you examine all the problems in this world, you'll see they come from selfishness, which comes from our own stupidity. The cure for that stupidity, which will end our selfishness, is the true understanding of paticca samuppada. This is the understanding, the knowledge that can really help the world. All the stuff you read in books, or you learn at university or while traveling around Asia, none of this can help the world the way understanding of paticca samuppada can help. เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเพราะไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทมันจึงเกิดคอนเซ็ปต์ว่าอัตตาเซลอัตตาคำว่าอัตตานี่ก็คือความรู้สึกว่าฉันผู้มีอยู่ฉันมีอยู่ฉันผู้มีอยู่นี่คือความหมายของคำว่าอัตตาเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทคอนเซ็ปต์ว่าอัตตามันก็เกิดขึ้นมันมีอัตตาโง่อยู่อย่างนี้อะไรมันถูกใจอัตตามันก็เกิดความเป็นบวกขึ้นมาอะไรมันไม่พอใจอัตตามันก็เกิดความเป็นลบขึ้นมามันจึงเกิดความเป็นบวกและความเป็นลบขึ้นมาถ้าเกิดความเป็นบวกเป็นลบแล้วมันก็เกิดกิเลสคำนี้สำคัญมากขอใช้คำบาลีตามเดิมว่ากิเลสกิเลสนี่มันก็เกิดขึ้นมาเพราะไปหลงบวกหลงลบถ้ามันเป็นบวกมันอยากจะได้มันก็เกิดกิเลสบวกคือมันอยากจะเอาถ้ามันไปหลงลบมันก็เกิดกิเลสประเภทลบคือมันอยากจะทำลายอยากจะฆ่าหรือถ้ามันไม่แน่ว่าบวกหรือลบมันโง่อยู่มันสงสัยอยู่มันก็เกิดกิเลสประเภทโมหะเที่ยววิ่งตามอยู่อันหนึ่งจะทำลายอันหนึ่งจะฆ่าอันหนึ่งไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็เที่ยววิ่งตามแล้วก็มีกิเลสประเภทราคะหรือโลภะคือจะเอาโทสะโกฏะก็จะทำลายโมหะก็จะเพื่อติดพันมัวเมาอยู่นี่คือกิเลสสามอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะหลงความเป็นบวกหรือความเป็นลบแล้วท่านก็ดูเอาเองเลยว่าเป็นกิเลสอย่างนี้แล้วมันจะมีสันติภาพได้อย่างไรต้องเลิกอัตตาซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของความเป็นบวกเป็นลบเสียไม่มีความเป็นบวกเป็นลบแล้วมันก็ไม่มีกิเลสก็คือสันติภาพนั่นเอง Due to our not understanding paticca samuppada, then there arises atta or self.
Atta means the feeling that this me that exists, this I who exists, here I am, I exist here. This feeling is what we mean by atta, or self. Once there is this feeling of self, this identity of self with self, then anything that pleases the self is positive. Anything that displeases the self is negative. And so because of the self, positive and negativeness occurs. And then because of this positiveness and negativeness, there arise the kilesa. This is a very important word, so please remember it in the original. Kilesa, it means things that pollute, things that defile, that tarnish and make dirty. So these pollutions or defilements arise because of positiveness and negativeness. If there's positiveness, the mind wants it. I've got to have it, I've got to get it, I've got to keep it. If it's negative, then I've got to get rid of it. I've got to destroy it, I've got to kill it. And if it's not clearly positive or negative, then the mind has to figure out, well, what is this? Should I want it or should I get rid of it? Do I like it or don't I? And so the mind just chases after the thing, spinning around the thing. These are the three kinds of kilesa. The greed category of I've got to have it, I've got to get it. The anger and hatred category of I've got to get rid of it, I need to kill it, destroy it. And then the delusion and confusion category of what is it anyway? Is it good for me or is it bad? The mind. So there are these three basic activities of defilement: trying to pull in, pushing away, and chasing after and spinning around. Because of positiveness and negativeness, these different kinds of kilesa occur. And because of these kilesa, all our selfish actions happen. ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นที่จะกำจัดกิเลสทุกชนิดออกไปกิเลสทุกชนิดออกไปคือมันเห็นความที่ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตน ยกตัวอย่างเรื่องเซ็กส์ปัญหาเรื่องเซ็กส์ของชายและหญิงปัญหาเรื่องเซ็กส์เนี่ยจะไปแก้ไขกันด้วยการไปดูของสกปรกไปดูซากศพไปดูนั้นมันไม่มีผลดีเท่ากับเห็นปฏิจจสมุปบาทพอเห็นปฏิจจสมุปบาทมันไม่มีบุคคลมันก็ไม่มีความเป็นหญิงมันไม่มีความเป็นชายมันก็ขจัดความรู้สึกเรื่องเซ็กส์ออกไปหมดแล้วนี่เรามามัวแต่ว่าไปดูของปฏิกูลไปดูซากศพเราจะกำจัดความรู้สึกเรื่องเซ็กส์นี่นิดเดียวมันนิดเดียวถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทมันไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีความเป็นหญิงไม่มีความเป็นชายความรู้สึกเรื่องเซ็กส์ทั้งหลายมันก็หมดไปทั้งในแง่บวกและแง่ลบท่านจงดูเถอะให้เห็นว่าความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้มันแก้ปัญหาทั้งหมดได้จริงๆแก้ปัญหาทั้งหมดทุกกิเลสทุกชนิดของกิเลสทั้งกิเลสบวกและกิเลสลบ All of the kilesa, all the things that pollute our minds arise because we don't understand paticca samuppada. So it's understanding of paticca samuppada that can free us from all these
pollutions. An easy example of this are the kilesa having to do with sex, all the lust and greed, all the abuse and exploitation that people do to each other, and all the lust and greed they experience because of sex or concerning sex. Now, one old-fashioned way to deal with this problem is to go look at corpses, to look at rotting corpses in order to weaken one's feeling of lust. But that's a really clumsy way of going about it. It's not nearly as effective as seeing the reality of paticca samuppada. By just seeing for a moment the reality of paticca samuppada, then one recognizes that this person doesn't exist, that person doesn't exist. Maleness, femaleness don't really exist. There's just the flow of causes and conditions. And this wipes out all those feelings of sex, all that lust, all that greed, and all the selfishness about sex that are so dominant in the world today. Just by seeing paticca samuppada, all that disappears. This is the direct way, the most efficient way to deal with these kind of problems, the kind of defilements and kilesa like those of sex. ความเลวร้ายอย่างอื่นเช่นความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดีความกลัวก็ดีมากมายเราจะขจัดออกไปเสียได้โดยความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ดีที่สุดง่ายที่สุดหมดปัญหาที่สุดกำจัดได้อย่างอื่นไม่หมดปัญหายุ่งยากความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจะกำจัดความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหวงหึงความเลวร้ายเหล่านี้มันกัดชีวิตเอาออกไปเสียได้โดยความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทชีวิตนี้ก็ฟรีอิสระเสรีทุกคนเป็นอย่างนี้โลกก็มีเสรีภาพสันติภาพ Other forms of pollution, of wickedness, such as anger, hatred, and fear, can be eliminated in just the same way. The knowledge of paticca samuppada will disappear all of these ugly, wicked states of mind. All the things that disturb and trouble our minds, lust, greed, anger, hatred, fear, worry and anxiety, longing after the past, envy, jealousy and possessiveness, sexual jealousy, and all the other wicked states of mind. All of these can be eliminated through the correct understanding, the direct realization of paticca samuppada. เราก็มาถึงที่สุดแห่งความรู้ของปฏิจจสมุปบาทคือสรุปความได้ว่าความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ทำให้เรามองเห็นความจริงที่ว่าอนัตตาทุกอย่างไม่ใช่อัตตาไม่ใช่เซลฟ์และสุญญตาทุกอย่างว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทช่วยเราเห็นชัดความจริงของอนัตตาและสุญญตาครั้นเห็นความจริงเรื่องนี้นะเรื่องสุญญตาและอนัตตาแล้วมันก็ไม่อาจจะเกิดปฏิจจสมุปบาทอีกต่อไปน่าหัวหรือไม่น่าหัวความเห็นสุญญตาอนัตตามันจะช่วยให้ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาทอีกต่อไปพูดสั้นๆว่าความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท
มันจะทำให้ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาทหรือปัญหาแก่เราอีกต่อไปที่สุดเป็นอย่างนี้ This brings us to the end or the conclusion of the meaning and purpose of paticca samuppada. When we've thoroughly realized the reality of paticca samuppada, then we understand directly, totally, the fact of anatta, the fact of not self, that everything is not self. There isn't anything that can be classified or regarded as being self, as being me, or being mine. Paticca samuppada ends in the realization of sunyata, or voidness, that the inherent nature of all things is void of self. There's no inherent being or selfhood in anything. So the understanding of paticca samuppada brings us to the understanding of not self and voidness. And through the understanding of anatta and sunyata, then there's no chance for paticca samuppada to happen. Realizing not self and voidness makes it impossible for paticca samuppada to occur. Or if we put it more simply, understanding paticca samuppada ends paticca samuppada. When we thoroughly understand it, that stops it. And there is no more of this dependent origination of ignorance and selfishness. จึงเกิดคำพูดประโยคที่น่าอัศจรรย์ว่าความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจะกำจัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเองให้หมดไป So this is the cause of a quite marvelous statement, which goes, the understanding of paticca samuppada will eliminate the flow of paticca samuppada. ในที่สุดนี้ขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดกลั้นอดทน2 ชั่วโมงแล้วขอบคุณในความอดทนอดกลั้นของท่านทั้งหลายอาตมาจะขอบพระคุณท่านทั้งหลายและท่านทั้งหลายมาช่วยทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์มาทำชีวิตของอาตมาให้มีประโยชน์จึงขอบคุณท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณอาตมาท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณอาตมาขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีทำให้ที่นี่และที่นี่เป็นที่มีประโยชน์ขอบพระคุณ Finally, I'd like to thank you all for being very patient listeners. You've endured for 2 hours now, and we'd like to thank you for that. We thank you because you've given meaning and purpose to this place. This place has value because you've come here to learn about Dhamma. And you also give value to my life. My life has value because it can be used in this way. So you don't have to thank me. Instead, I would like to thank you. แต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วมันก็ไม่มีทั้งผู้ที่ขอบคุณและผู้ที่ต้องขอบคุณไม่มีผู้ต้องขอบคุณและไม่มีผู้ที่ขอบคุณเพราะเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท
คือไม่มีอัตตามีแต่สุญญตาเรื่องก็จบขอปิดประชุม But anyway, if we have the understanding of paticca samuppada, there doesn't exist someone who must thank or anyone to be thanked, because there is just anatta, not self. You can't find the person who must thank, who should be thankful, or the person who is to be thanked. There is just voidness, and that's how everything ends. แล้วท่านก็เดินกลับไปโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตาเดินกลับไปโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตาเอาปิดประชุม And so you walk back to the center without any walker. There's just the flow of itapajayata, of causes and conditions, leading to new causes and conditions. Just this process of conditionality. Just the walking without any walker. So we close today's meeting at this point.